الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى على نعمه الكثيرة، ونستغفره من ذنوبنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام ربنا، كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع ومن الضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, ay atmaten, a tisetmatin, ar tedwilt tcerɛit, tadwilt n iseqsiyen, tadwilt i d-yusan di ccher lbaraka, ccher Ramaḍan lkarim. Ccher-agi, nenna-d ad nettemlili deg yiwet n tsaɛet, si 5:30 arama 6:30, i wakken ad d-nesqerdec kra n temsal n ddin, i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen i d-ittasen, yeɛni icudden ar tuẓumin s lxuṣuṣ, neɣ d iseqsiyen icudden ar umur n Lqur'an Lkarim, neɣ n ccher Ramaḍan, neɣ d lmasail akkagi, neɣ d tefsir, neɣ d baɛḍ laḥadit wa cerḥuha. Yeɛni d tagi i d tadwilt i d-newwi nniya ad tili yal ass di ccher Ramaḍan-agi. Di tazwara, ad nedɛu Rebbi sebḥanu لكي يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلها في ميزان الحسنات ليوم لا ينفع فيه لا مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Yawm lqiyama, ulac acu inefɛen ala laɛmal, ala ayen txedmeḍ di ddunit ay inefɛen yawm lqiyama. Ɣef wannect-agi daymen, nekni ma yella nettweṣṣi iman-nneɣ, nettweṣṣi atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ ar lxir, axaṭer ala lxir ad tafeḍ yawm lqiyama. Ala ayen txedmeḍ. Aɛwin-ik d tteqwa, d lxuf n Rebbi sebḥanu, d laɛmal ṣṣaliḥa, d ayen i teǧǧiḍ i wakken Rebbi sebḥanu ad k-iǧazi fell-as. هي الأعمال الصالحة، الذين آمنوا وعملوا الصالحات. عملوا الصالحات. Rebbi isemma-yasent الصالحات. الباقيات، isemma-yasent di surat Lkehf, الباقيات الصالحات. الباقيات الصالحات d ayen yeqqimen, ayen yeqqimen vers la fin, u yesɛa lfayda, yesɛa, amek yeqqar akkagi tura, azal. Ass-agi, ncallah, nniɣ-as ad nehder ɣef yiwet n temsalt, tamsalt-agi telha mliḥ, yewwi-tt-id Rebbi di Lqur'an Lkarim, d taqsiṭ n yiwen n lɛebd ṣṣaliḥ, عبد صالح. هناك من قال أنه نبي، ولكن أغلبية العلماء qqaren-d هو عبد صالح آتاه الله الحكمة. Yefka-yas Rebbi lḥikma, yefka-yas Rebbi, amek yeqqar akka, lefhama. U yewwi-d, yeɛni, ikerrem-it Rebbi sebḥanu, yewwi-d ayen yella yetmenna, ayen yella d-iqqar, ayen i iweṣṣa, yewwi-t-id di Lqur'an Lkarim, u semma-yas i tṣuret-nni s yisem-is. Wagi, ṭebɛen, d Luqman, ɛalayhi ssalam. Sayyidna Luqman. Luqman, ɛalayhi ssalam, d linsan lḥakim, d linsan, d lɛebd lɛali, d argaz lɛali, d win iḥemmlen lxir, d win yettwalin ar zdat, d win awal-is s wazal, kul ma d-ihder yesɛa azal i d-qqaren imusnawen. Yewwi-d Rebbi sebḥanu, idan, taqsiṭ-ines. Nekni, ṭebɛen, ad nruḥ ar lwaṣaya-ines. Ur d-nettawi ara akk tasuret, amek tebda, amek tekfa, mais ad nruḥ ar anda tella lfayda, i wakken wigad ad d-islen, ad awin lfayda, s lxuṣuṣ taqsiṭ-agi n Sidna Luqman akked mmi-s, yezmer yiwen ad yawi lfayda amek ay yili netta akked mmi-s. Ɣef wannect-agi i tt-id-wwiɣ. Ma yella xtareɣ-d nekkini taqsiṭ-agi n Sidna Luqman akked mmi-s, i wakken amdan ad iẓer ula d netta amek ay iṛebbi arraw-is. Acu ilaq ad sen-yini d amezwaru, acu ay yeǧǧ d aneggaru, amek ad sen-yessekcem yeɛni lemɛun yelhan i warraw-is, c'est-à-dire c'est une éducation en quelque sorte. إذن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، iqqar-d Ṛebbi deg wawal-is: ولقد آتينا لقمان الحكمة. Amek i yebda Ṛebbi subḥanahu: ولقد آتينا لقمان الحكمة. Ad d-iqqar Ṛebbi subḥanahu: nefka-yas i Sidna Luqman lḥikma. Luqman ɛalayhi ssalam yesɛa lḥikma. Nenna-d هو رجل حكيم. Wagi l'aɣlabiya imusnawen, mačči d nnabi, mačči d rasul. Walakin d argaz yesɛan lḥikma. Acu lmeɛna-ines yesɛa lḥikma? Lmeɛna-ines, kul tamsalt ad tt-yerr deg umkan-is. الحكمة هو وضع الشيء في مكانه ومحله. Wagi mu qqaren lḥikma. ومن صفات الله عز وجل الحكيم. Donc lḥikma d lɛebd ma yella tagi ilaq ad tesserseḍ da, ad tesserseḍ da. Ma yella ilaq ad d-tiniḍ ass-agi, di lweqt-agi, deg umkan-agi, lɛibara-agi, ad tt-id-tiniḍ ass-agi. Ma yella ur ilaq ara, ur ilaq ara. Ma yella, yeɛni, lḥikma-agi, c'est vaste. Bien sûr, llan kra yeqqaren d tamussni, tcemmel-d kulci. Bien sûr, tella gis tamussni, yella gis ttejriba, yella gis, yeɛni, lḥikma, c'est un tout. Mais باختصار لغوي, c'est-à-dire s sin imeslayen imecṭaḥ, هو وضع الشيء في مكانه ومحله. Donc, السلام آتاه الله سبحانه وتعالى الحكمة. ومن أوتي الحكمة، Ṛebbi iqqar-d: ومن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Win umi yefka Ṛebbi subḥanahu lḥikma, yefka-yas lxir ameqqran. Win umi yefka Ṛebbi lḥikma-agi. Donc, mačči d lmeɛna-is ad tissineḍ l'aya, neɣ ad tissineḍ lḥadit, neɣ ad tḥefḍeḍ. Non, c'est pas ça. Aṭas ḥefḍen awal n Ṛebbi irkelli, ur sɛan ara lḥikma, neɣ sɛan cwiya. Donc, lḥikma-agi, amek i d-nenna, هو وضع الشيء في مكانه ومحله. Win ur yesɛan ara l'axlaq u l'adab, ihedder kan, yettejraḥ medden, yessin acu d-yini ma yeqqim d tama n lɛebd, yeɛni meqqren neɣ mecṭuḥ, neɣ d tama n terbaɛt, neɣ lɛibad yesɛan amekkan di lmujtamaɛ. Wagi ma mumkin yeḥfeḍ awal n Ṛebbi neɣ yeḥfeḍ l'aḥadit, ur yesɛi ara lḥikma. Ur yesɛi ara lḥikma. Axaṭer mačči akken i xeddmen, ur yessers ara awal deg umkan-is. Ur yessers ara awal deg umkan-is. Yenna-d ayen ur ilaqen ara. C'est-à-dire, yenna-t-id anda ur ilaq ara. Ɣef wannect-agi, ur ilaq ara amdan, yeɛni, amek i qqaren tura, ma yella wagi d-isawal, ilaq ara ad d-isiwel, parce que sinon ad ikupi le live. Donc, ad t-neǧǧ ad isoni, ad iruḥ, neɣ ad t-nkupi. Bac ad iẓer belli on est occupé. Donc, voilà, Sidna Luqman ɛalayhi ssalam, الله عز وجل آتاه الحكمة. Tura Ṛebbi subḥanahu ad ibdu. Acu d-yenna? Yenna-k: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Ass-agi d tamsalt idan n ccukr, ɣef wacu nehḍer. Tamsalt n ccukr. وعليكم السلام, wigad i d-yulin. وعليكم السلام ورحمة الله. Ṭebɛen, wigad i yesɛan iseqsiyen, zemren ad d-awin. Idan, yenna-yas i Luqman ɛalayhi ssalam: أن اشكر لله. أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Tagi s-iqqar Ṛebbi subḥanahu. Donc, déjà yefka-yak-d lḥikma. Yefka-yak-d nniɛma. Lɛebd ma yak-d-yefk lḥaǧa, ad tcekkreḍ. Ṛebbi yebda-d awal i Luqman ɛalayhi ssalam: أن اشكر لي, ckeṛ-iyi-d nekk, ckeṛ-iyi-d ya Luqman. أن اشكر لي، ومن يشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Ad yuɣal ar ɣur-k ccuker-nni. Dagi, amek i neẓra, mbeɛd ad ikemmel Ṛebbi ṭebɛa: ومن كفر فإن الله غني حميد. Ad nuɣal ar ccuker-agi. Ṛebbi sebḥanu yessexdem ccuker-agi, ad tcekkreḍ di aṭas n layat. Walakin acu n layat? Yessexdem-it Ṛebbi sebḥanu ma d-ihder ɣef nniɛam. Ad d-yini: لعلهم يشكرون، لعلكم تشكرون. أن اشكر لي, ma d-ihder ɣef nniɛam, ɣef nniɛma. Atan tura yenna-d Ṛebbi yefka-yas lḥikma i Luqman. Ṣafi, acu ilaq ad txedmeḍ ma k-d-yefk nniɛma Ṛebbi? Ad tcekkreḍ. Amdan ma k-yexdem ayen yelhan, ad tcekkreḍ. Ssin ṣaḥit, wagi qqaren-as liɛtiraf, testeɛrfeḍ s yis. Ṛebbi sebḥanu yebɣa imdanen ad steɛrfen s yis, ad amnen s yis. S wacu? Acu yessexdem Ṛebbi sebḥanu? Yessexdem aṭas, yeɛni, n ttawilat. Qqaren-d imusnawen, yessexdem d'abord lɛebd ad yessexdem aqerruy-is. S-yini, sexdem aqerruy-ik, ad d-tafeḍ belli Ṛebbi sebḥanu i d-ixelqen kulci. Aṭas n layat, أفلا ينظرون، أفلا ينظرون. Ṛebbi ad ixtem laya, لعلهم يعقلون. Ad yili logique, ad yini amdan belli c'est vrai, d Ṛebbi i d-ixelqen annect-agi, donc ad yesteɛref. Wagi d lwasila, qqaren-as lɛulama إثارة العقل, c'est-à-dire stimule lɛaqel n bnadem i wakken ad yaweḍ ad yesteɛref s Ṛebbi sebḥanu. Walakin lwasila nniḍen i d-newwi ass-agi, i yellan di laya-agi n Luqman, وهي وسيلة إثارة العاطفة، إثارة الوجدان, le côté sentimental n linsan. Axaṭer amdan, ma s-tiniḍ ṣaḥit, tu touches les sentiments-ines. Amek i tt-tucaḍ? Tefkiḍ-as lḥaǧa. Ad s-d-tawiḍ yiwen idrimen, ad sen-tiniḍ, aya wagi fkiɣ-ak, neɣ aql-aneɣ di Remḍan, ad d-tawiḍ ad tkermeḍ, ay, yeɛni, taɣawsa ad s-txedmeḍ i umdan, mubacaratan ad yesteɛref s yis-k. Iba Ṛebbi sebḥanu yessexdem tamsalt-agi ɣef linsan. Ad nruḥ ar yiwet n laya. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم, mačči تعقلون, لعلكم تشكرون. Twalam? لعلكم تشكرون. Ad k-iqqar: أخرجكم من بطون أمهاتكم. Xelq-iken-id. Mbeɛd yefka-yawen-d s wacu ad tsellem, s wacu ad twalim, allaɣ, s wacu ad txemmemem. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Ad k-iqqar Ṛebbi: لعلكم تشكرون. Donc, Ṛebbi stimule lɛaṭifa i wakken amdan, c'est vrai, sɛiɣ allen, sɛiɣ kada, ainsi de suite. Ixleq-d Ṛebbi nniɛam nettwali di lqaɛa, deg yigenwan, di lebḥer, di kada, zik ula ḥedd même pas, ulac, tu n'existais même pas. Donc, ɣef wannect-agi, laya-agi n Luqman ɛalayhi ssalam, Ṛebbi yenna-yak: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لي. Yenna-k wa ckur. Mačči xemmem belli aql-i j'existe neɣ acu. Non. Ccuker, ur yeḥwaǧ ara ad txemmeḍ aṭas, aṭas, aṭas lḥisabat. Ur yeḥwaǧ ad tiliḍ c'était un grand physicien, mathématicien, neɣ scientifique, neɣ ur ẓriɣ ara. Axaṭer ma k-yefk yiwen nniɛma, ad d-tiniḍ: lḥemdullah, ṣaḥit, ad tcekkreḍ. U ccuker-agi هو اعتراف بالمنعم الذي أنعم عليك. Testeɛrfeḍ s win i k-d-ifkan nniɛma. Madam testeɛrfeḍ, ṣafi tumneḍ belli qu'il existe. Ṣafi tumneḍ s yis. Tumneḍ s wagi i k-d-ifkan nniɛma-agi u ccuker. Donc, c'est une façon indirecte Ṛebbi d-ittawi medden ad amnen s yis. وهو استعمال وسيلة إثارة النعمة. وإثارة العاطفة والوجدان. Il stimule les sentiments n medden, xaṭer Rebbi ixleq-d lɛebd, ifka-yas leɛqel, yerna ifka-yas les sentiments. Yella lɛaṭifa deg-s. Ma tḥezneḍ, ma tferḥeḍ, ma tugadeḍ, ma ugad akk d lɛawaṭif, c'est les sentiments i yellan di bnadem. Donc Rebbi subḥanahu il stimule, yutir lɛaṭifa n umdan i wakken ad yaweḍ ad icekkeṛ Rebbi subḥanahu. وإذا شكر الله سبحانه وتعالى فقد اعترف بوجوده. Ṣafi, yesteɛṛef s-is. Ɣef annect-agi, Rebbi di Lqur'an Lkarim yessexdam aṭas sin iberdan-agi. Aṭas iberdan i yellan, mi yessexdam aṭas sin iberdan-agi. وهو إثارة العقل وإثارة الوجدان. Wujdan, wujdan, en général qqaren-d d ul, lmuhim, d lḥaǧa umi neqqar nekkni les sentiments. Lɛaṭifa, lɛawaṭif, kul ḥaǧa yettḥussun, akk ayen yettḥussu amdan. Ama yelha, ama ur yelha ara, ama yugad, ama yefṛeḥ, ama yeḥzen, ama. Ugad-agi umi neqqar nekkni lɛawaṭif. فالله عز وجل يثير عاطفة الإنسان حتى يعترف ويشكر الله سبحانه وتعالى وقد آمن به. Yessexdam aṭas n lwasail nniḍen. Merra, merra yessexdam Rebbi subḥanahu di layat aṭas, ad d-ibeyyen أن الله عز وجل مثلا يرى كل شيء، yesɛa صفة الكمال، yesɛa ṣifat-agi umi neqqar nekkni ur sɛin ara lḥudud, ṣifat n Rebbi subḥanahu, lqudra-ines, Rebbi, tafeḍ, قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله، قل، قل، yeɛni, anwa i d-ixelqen igenwan d lqaɛa, قل أروني ماذا خلق الذين من دون الله، yeɛni, Rebbi subḥanahu yessexdam merra, merra, umi neqqar nekkni lɛaḍama, lɛaḍama-ines, belli kul acu tettwaliḍ akkagi, wagi d ddalil n Rebbi subḥanahu, axaṭer ines d netta i d-ixelqen annect-agi irkelli tettwaliḍ. Tagi, yeɛni, meqqan ttedkir, yettdekkir, i d-yettmektay-d Rebbi subḥanahu imdanen s lmexluqat-agi lɛaḍima, lkabira, yesmektay-d ama d igenwan, ama d lqaɛa, ama d lebḥer, ama أفلا ينظرون إلى السماء كيف خلقت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Yeɛni, ad iwali linsan acu i d-ixleq Rebbi. أفلا ينظرون إلى الإبل، yebda s الإبل، الإبل، الجمال، lmexluqat-ines, lmexluqat-agi ddawab, ama d alɣem, ama d zzayla, ama d amecṭuḥ, mliḥ, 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 mliḥ. Et c'est vrai, twalaḍ keččini nnamla, d tamecṭuḥt akkagi, avec 1 millimètre, yesɛa 1 millimètre à 2 millimètres au maximum. Yesɛa même pas 1 centimètre, yesɛa tamecṭuḥt akkagi, taberkant-nni. Ad d-tiniḍ subḥan Allah. Amek i d-ixleq tura lmexluq-agi, ileḥḥu, yettwali, ad yečč, ad isew, ad yetkater. Subḥan Allah. Amecṭuḥ mliḥ, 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 mliḥ. Ur yettɛici illa ma acu nettwali ara tura. Ad twaliḍ tura atan medden, yewweḍ lɛilm ar tamusni tameqqrant anda llan ḥaǧa, ala s lmikruskub ad twaliḍ. Ur twaliḍ ara même pas, ils existent. Ttɛicin yid-k am les acariens-agi akk i yettilin deg uɣebbar, i yettilin di l'humidité, ainsi de suite. Yeɛni, Rebbi subḥanahu iḍekkeṛ-it-id, wigad-agi irkelli. Wagi irkelli i wakken lɛebd ad yamen s Rebbi subḥanahu. Yessexdam Rebbi umi neqqar nekkni التذكير الدائم بعظمة الله وقدرته، وأن الله يرى، وأن الله يبصر، وأن tagi ttedkir, aṭas n layat ttasent-d بصفة عامة. Win d-ixelqen igenwan, lqaɛa, lɛibad, lǧibal, idurar, ddawab, agi kull amek i d-nenna, yeɛni wagi acu lfayda-ines? وهو ترسيخ الإيمان. Iwakken ad yeẓẓu Rebbi la foi, liman deg wul n umdan, iwakken ad yamen s Rebbi subḥanahu, iwakken ur yettkeffar ara s-is. Akka i tebda lwaṣaya n Luqman ɛalayhi ssalam. Idker-it-id Rebbi d'abord ad t-ickeṛ. Yenna-as: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لي. Mbeɛd لله. Mbeɛd yenna-as: ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Win icekkren, fi lḥaqiqa, yuɣal-d ar iman-is. D ayen yelhan i yexdem i iman-is. ومن كفر. Ad neḥbes cwiya di temsalt-agi, ومن كفر. Ad nwali ɣef ayɣer i d-yenna Rebbi akkagi, ur d-yenna ara la même chose am ومن يشكر. Ur d-ikemmel ara kif kif. Ila aseqsi n gma-tneɣ Nurdin. Acu-t akken i iɛedda? Wa ɛlikum ssalam, wigad i d-isellmen fell-aneɣ. Alors, aseqsi-agi, xaṭer win yesɛan iseqsiyen, ad ten-id-yini, ad nǧaweb, ncallah, fell-asen. هل الصدقة على الحيوانات نفس الأجر كالصدقة على الإنسان أم تختلف؟ D aseqsi s wazal-is. Azul fell-ak a xuya Nurdin. Yenna-yak gma-tneɣ Nurdin, est-ce que ṣṣadaqa ɣef umdan kif kif akked ṣṣadaqa ɣef lḥayawan? Akkagi kan déjà s leɛqel, mačči kif kif. Mačči kif kif. Afiɣ, axaṭer azal i yesɛa lɛebd akked azal i yesɛa lḥayawan mačči kif kif. Azal-nsen mačči kif kif. A Ṛebbi sebḥanu mačči kif kif. Ɣef annect-agi, même lḥuquq, les droits i yesɛa lḥayawan mačči kif kif am lḥuquq i yesɛa l'insan. Mais d ṛṛuḥ. D ṛṛuḥ, ça veut dire, ma yella iḥṛem Ṛebbi ad tenɣeḍ lɛebd, iḥṛem ad tenɣeḍ lḥayawan. Ma yella iḥṛem Ṛebbi ad tɛetbeḍ lɛebd, iḥṛem ad tɛetbeḍ lḥayawan. Ma yella Ṛebbi ad ikcem amdan ar times i ixedmen lmal i gma-s, ad ikcem ar times amdan i ixedmen lmal i lḥayawan. Wagi yella lḥadit fell-as. Ama est-ce qu'il y a une différence? Ṭabɛan. Ayen ad tefkeḍ ad yečč lɛebd akked ayen ad yečč lḥayawan, mačči kif kif min ḥayt lḥasanat. Lɛebd, Ṛebbi sebḥanu yenna-ak: "ولقد كرمنا بني آدم". Yesɛa lkarama, yesɛa lḥuquq plus, netta i d lxalifa f lqaɛa. Skud lḥaǧa yesɛa azal aṭas, skud ayen ad txedmeḍ i winna, laǧer-ines plus. D'ailleurs, ṣṣadaqa même gar lɛibad mačči kif kif. Déjà gar lɛibad mačči kif kif. Ḥaǧa ad tṣeddqeḍ i uxxam-ik, yesɛa laǧer kter ṣṣadaqa tefkeḍ i yiwen uberrani. Mačči kif kif. Donc déjà gar lɛibad mačči kif kif. Donc kul ma nwali lqima n lḥaǧa-nni plus, kul ma yili laǧer plus. Tagi d la règle. Ad nkemmel, nenna-d belli kan neḥbes di laya-agi, Ṛebbi sebḥanu mi d-yebda awal, yenna-d: "ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه". Baɛd, normalement, amek ad tkemmel laya? Ad d-nini normalement: "ومن يكفر فإن الله غني حميد". Aya d ssual, d aseqsi-nni, anwa i t-id-tefka, anwa i t-id-yafen? Afiɣ ur d-yenna Ṛebbi sebḥanu la même chose ɣef lkufr. Mi d-ihder ɣef ccukr, yenna-k: "ومن يشكر". Wagi يشكر fiɛl muḍariɛ, c'est-à-dire ad ileḥḥu tura akked ar zdat. "ومن يشكر". يشكر. Win ay ixedmen, win ay icekkren ar zdat, c'est-à-dire tura u ar zdat. "ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه". Normalement, ad tkemmel laya kif kif: "ومن يكفر فإن الله غني حميد". La, laya tenna-d: "ومن كفر". C'est au passé. Au passé, "ومن كفر". Win ikefren. "ومن كفر". Mais ma d-taseḍ ad twaliḍ snat lǧumal di lluɣa lɛarabiya, ilaq ad d-taseḍ ccɣel symétrique. Ilaq ad d-taseḍ ccɣel muqabala, lmuqabala, tagi tuqabil tagi. "ومن يشكر ومن يكفر". Mais di laya-agi, Ṛebbi yenna-d: "ومن كفر فإن الله غني حميد". Afiɣer i tekfa, afiɣer i ibeddel Ṛebbi lɛibara. Yessexdem umi neqqar nekni le passé, fiɛl maḍi, "ومن كفر". Ay nwali, en plus, c'est simple, yeɛni, c'est une question simple. Tesɛa ara aṭas, aṭas. Aslama-nwen irkelli wigi d-yusan, partagit le live, i wakken tili lfayda aṭas, i wakken ad taweḍ ar atmaten-nneɣ, ar tisetmatin-nneɣ, ama wigad yellan daxel tmurt, ama wigad yellan di berra tmurt, wigad yesɛan iseqsiyen, ṭabɛan. Ẓriɣ ara ma llan kra iseqsiyen akken i iɛeddan, nǧaweb-d fell-asen neɣ ala. Wayen kan, la plupart ttuɣalen-d si les mêmes. Ɣef Remḍan, ɣef, amek qqaren akkagi tura, tameṭṭut ma yella kfan les règles, et ainsi de suite. Yeɛni, illa tamsalt tani aṭas i d-ǧawaben, ma yella yezmer ad iẓẓal s lpurṭabl, nenna-d yezmer yiwen ad iɣer Lqur'an Lkarim s upurṭabl di tarawiḥ. Normal. Ad teɣreḍ Ama ad teɣreḍ Lqur'an Lkarim normal, yeɛni leḥzab i teqqareḍ, twalfeḍ ama ḥizb, ama ḥizbayn, chaque jour, win atan iban belli yeǧuz. Xaṭer Lqur'an zik ulac lmuṣaḥif zik. Zik qqaren ayen ḥefḍen. Zik lmuṣḥef-agi ula ḥedd it-ukk. Donc lmuṣḥef mbeɛd yuɣal d taktabt, zzman Sidna Ɛumar, mbeɛd yuɣal d tiktabin zzman Ɛutman, mbeɛd yuɣal, atan ad nettwali yeṭṭewwer lɛilm, yuɣal partout. Donc amdan, il y a aucune différence ad teɣreḍ si lmuṣḥef neɣ si lportable neɣ si PC-inek neɣ s l'ordinateur, ɛadi. Wagi ɛadi u yaǧuz, normal, amr normal wagi. Aya tura nesteqsa, aya nwali anwa ad d-iǧawben aseqsi-agi. Ad d-nɛawed aseqsi-agi, nenna-d belli di laya-agi n Sidna Luqman ɛalayhi ssalam, Ṛebbi sebḥanu yenna-yas i Luqman ɛalayhi ssalam, yenna-yas: ولقد آتينا الحكمة، ولقد آتينا لقمان الحكمة, yeɛni yedker-it-id s nniɛma i s-d-ifka, mbeɛd yenna-yas: أن اشكر لي, ckeṛ-iyi-d. أن اشكر لي ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Walakin nenna-d ɣef ayɣer Ṛebbi ur d-ikemmel ara la même chose, نفس العبارة: ومن يكفر فإن الله غني حميد. Yenna-d: ومن كفر. C'est-à-dire lfiɛl amezwaru yusa-d s lfiɛl muḍariɛ, c'est-à-dire win ay icekkren ass-a, azekka, slazekka, atan Ṛebbi ad t-iǧazi s ǧaza ɛaḍim. وشكره يعود لنفسه. ومن كفر. Ur d-yenni ara Ṛebbi ومن يكفر, yenna-d ومن كفر. Ɣef le passé. Ɣef ayɣer i yexdem akkagi Ṛebbi sebḥanu. En plus, nenna-d c'est simple. I wakken ad nkemmel, mbeɛd, ad nuɣal ar llaṭifa-agi, من لطائف القرآن. Lamia, بارك الله فيكم. Irkelli wigi d-yulin, wigi d-yessawaḍen sslam, irkelli sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen, irkelli merra. Ncallah ad iqbel Ṛebbi ṣṣiyam-nwen, u lqiyam, u ṣaliḥ leɛmal. Mbeɛd yebda Luqman, ɣef wanect-agi d-newwi nenna-d taqsiṭ-agi, wakken lɛebd ad yissin anamek, ay Ṛebbi n dderya-ines, acu s-nini, amek ad s-nini, ainsi de suite. Yebda Luqman ɛalayhi ssalam ad d-ittawi lḥikma-agi i mmi-s. Ini-as: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه. Yiwen yaɛiḍu, ama d-tiniḍ lḥaǧa, lmawɛiḍa. Lmawɛiḍa d awal, yeɛni, yellan d asmekti, yella deg-s asmekti, mačči ad s-isselmed. D asmekti, ad s-d-ismekti mawɛiḍa. Mawɛiḍa huwa, yeɛni, ad d-nɛawed ayen yellan, ayen, yeɛni, ibanen, ayen ibanen. Par exemple, yella ḥaǧa ḥram, taɛiḍ linsan i wakken ad t-yeǧǧ. تذكره, t-id-tesmektiḍ, ad s-tiniḍ ur yelha ara, ad teǧǧeḍ xir, ad tawiḍ lḥasana, et ainsi de suite. C'est ça الموعظة. الموعظة هو التذكير بما هو موجود وما هو معروف وما هو، yeɛni, amek i tura yella. D asmekti i t-id-nɛawed, t-id-nini, i wakken medden ad d-uɣalen ar ubrid. Yebda, إذن يعظه, ad s-yettak lmawɛiḍa i mmi-s, وهو يعظه. Acu s-yenna? يا بني. Ur s-yenna يا ابني. Walim kan, voilà la différence. Ur s-yenna يا ابني, amek i d-yusa, yeɛni, avant, et ainsi de suite. Dagi, وإذ قال لقمان لابنه. Mbeɛd ur s-yenna وهو يعظه يا ابني. يا بني. Qqaren-d lɛulama tagi d llaṭifa tani, يا بني، يا بني. Acu ttṣɣir cwiya, يا بني, ad t-id-tesqerb ɣur-s, نوع n leḥnana i yessexdem Luqman لابنه. Yenna-yas, yebda as-yettak, yeɛni, ddurus i mmi-s. Yenna-yas: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Yenna-yas: a mmi, balak ad txedmeḍ i Ṛebbi acrik. S wacu yebda ad yettṛebbi mmi-s? S liman, s la foi, s lɛaqida. Yenna-yas: a mmi, balak ad txedmeḍ i Ṛebbi acrik. Ur sxeddam ara i Ṛebbi acrik. الله هو ربك وإلهك. I d-nenna di temsalt i iɛeddan iḍelli. فالألوهية والربوبية تكون لله سبحانه وتعالى. D netta i d-ixelqen, d netta ad tɛebdeḍ. D wagi lmeɛna-s ur sxeddem ara i Ṛebbi acrik. يا بني لا تشرك بالله. Ur sxeddem ara i Ṛebbi ccarik. U tagi, ad twalim daymen, ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i la yettweṣṣi Ɛebdellah ben Ɛebbas, akka s-iqqar. Iqqar-as: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك. Lɛulama nnan-d: احفظ الله أي لا تضع لله شريك. Iḥfeḍ liman-inek. Iḥfeḍ liman-inek. Donc, liman s wacu i beddun medden irkelli, la foi, bien sûr, simple. Simple. Siḍ amen s Ṛebbi, Ṛebbi i d-ixelqen kulci, Ṛebbi i d-ixelqen, i ɣ-d-ixelqen nekkini, siḍ nekkini, d Ṛebbi i d-ixelqen baba nekkini, yemma, wigad acu tettwaliḍ akkagi, igenni, lqaɛa, yakk lḥayawan i tettwaliḍ a mmi, a yelli, d Ṛebbi i d-ixelqen. Fa Ṛebbi kan i yellan, d netta kan i ilaq ad nedɛu, netta ilaq ad nerfed ifassen-nneɣ ar ɣur-s. Ṛebbi subḥanu, d netta ma yella nehlek, ad nedɛu wakken ad ɣ-d-ifk ddwa, ad ɣ-d-ifk ccifa, i wakken ad ɣ-iweffeq. Ma truḥ-aneɣ tɣawsa, ad nedɛu Ṛebbi subḥanu wakken ad ɣ-iɛawen. Yeɛni, en général, ad s-tessekcmeḍ umi neqqar nekkni liman. Tout simplement, iman biṣifa ɛamma. Wagi, akka i yebda Luqman, ɛalayhi ssalam, ay yesselmed, yeɛni yettṛebbi mmi-s. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ḍḍulm, justement, d l'inverse n lḥikma. خاطر الحكمة هو وضع الشيء في مكانه، والظلم هو عدم وضع الشيء في مكانه. Ɣef wannect-agi Ṛebbi subḥanu, di laya-agi i d-yewwi ɣef lisan Luqman, isemma ccirk d ḍḍulm. Tḍelmeḍ. Acu tḍelmeḍ? Tḍelmeḍ Ṛebbi subḥanu. Bɛid ḍḍulm-nni ur yettaweḍ ara ɣer Ṛebbi, mi d ḍḍulm. Ɣef ayɣer? Axaṭer من حق الخالق أن يعبد. Axaṭer ccirk-agi d-txedmeḍ, truḥeḍ ad tɛebdeḍ wayeḍ, alors que netta ur d-ixliq ara rien, donc terriḍ lɛibada mačči deg umkan-is. Txalfeḍ lḥikma-nni s wacu i nebda awal. Lḥikma nenna-d ad terreḍ lḥaǧa deg umkan-is. Donc terriḍ lɛibada-agi deg umkan, deg umḍiq nniḍen. Truḥeḍ ɣer ccejra, neɣ truḥeḍ ɣer uẓekka, neɣ truḥeḍ ɣer une statue, tɛebdeḍ-tt, neɣ ɣer Sidna Ɛisa, neɣ ɣer wi s-ihwan yella. Alors que netta ur d-ixliq ara. Donc mačči d azrif-ines i wakken ad tɛebdeḍ. ليس من حقه الأمر-agi n lɛibada. L'amr n lɛibada icudd ar lxelq. Ma yella lɛebd iruḥ ar yiwen ur d-ixliq ara, iḍlem-it. Ṭabɛan, nenna-d ḍḍulm-agi لا يصل إلى الله, walakin Ṛebbi subḥanu isemma-yas ḍulm. Axaṭer ḍḍulm-agi ad d-yuɣal ar ɣur-k yawm lqiyama. Ṛebbi ad k-yini: اذهبوا إلى شركائكم. Ad k-yini keččini tcerkeḍ. Keččini tɛebdeḍ, mačči nekk i tɛebdeḍ. Ruḥ ar icriken-nni i terniḍ, هل تجدون عندهم, est-ce que tafem عندهم شيئا? Wali ma tafem lḥasana neɣ acu ad tafem ɣur-sen yawm lqiyama. Twalaḍ amek? Ad d-yuɣal ar ɣur-k yawm lqiyama ḍḍulm-agi. Ɣef wannect-agi, yenna-yas Luqman i ibnih: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ccirk d ḍḍulm. Axaṭer wagi, ḍḍulm, aṭas n lanwaɛ i yellan. Tzemreḍ ad tḍelmeḍ Ṛebbi subḥanu s ccirk u lkufr. Tzemreḍ ad tḍelmeḍ iman-ik, nehḍer-d fell-as iḍelli. Tzemreḍ ad tḍelmeḍ kadalika ɣayruka. Tlata-agi anwaɛ ḍḍulm. Ad tḍelmeḍ iman-ik, ad tɛesiḍ. Lmaɛaṣi-agi irkelli, seyyi'at akk ad d-yasen ɣef uqerruy-ik azekka, d ḍulm, ḍulm, ظلمت نفسك. Ṛebbi qal: ولا تظلموا أنفسكم. Ur teḍlam ara iman-ik. Xdem ayen yelhan i yiman-ik, sefreḥ nnefs-inek, awi-tt ar ubrid lɛali, ar lxedma izeddigen, tili daymen tefreḥ, ur tettawi ara ar tiberkanin, ur teldi ara tiwwura n lafat-agi irkelli, anda ad tuɣal tḥezneḍ, anda ad tuɣal tenɣeḍ iman-ik, anda ila ɣir dalika. Sefreḥ nnefs-agi-inek, ad txeddem, ad teɛyu cwiya, ma teɛyu akken ad tefreḥ, deg ubrid kan yelhan, d lḥaǧa d-yettawin, yeɛni, lmanfaɛa, et ainsi de suite. C'est ça. Ma tehlek, ilaq ad tt-tdawiḍ, ma teɛya, ilaq ad tawi cwiya n rraḥa, ad testeɛfu, efk-as, amek i qqaren tura, lmakla n lmadda u lmakla n ṛṛuḥ, lmadda atan iban ayen i d-ixleq Rebbi kulli min lḥalal, ad tečč, ad tsew, ainsi de suite, ad testeɛfu, ad texdem sport, ṣṣeḥḥa-ines, ad s-nefk lǧaneb-agi n ṛṛuḥ, lǧaneb n lmacaɛir, lǧaneb-agi d-nenna irkelli, laḥasis-agi kulli, ad s-tefkeḍ cwiya liman, ad s-tefkeḍ cwiya lɛibadat, ad s-tefkeḍ cwiya laxlaq, ad s-tefkeḍ, c'est ça, c'est un tout. Ɣef annect-agi, umuṛ-agi irkelli d lḥaǧa yelhan mliḥ, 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 i wakken amdan ad iruḥ deg ubrid n Rebbi subḥanu, ur yettḍlam ara iman-is. Wa ḍulm ɣayraka, an taḍlima nnasa, yiwen ad thedreḍ fell-as, yiwen ad takreḍ, yiwen ad tewteḍ, yiwen ad tḍelmeḍ, yiwen kada, ad teskiddbeḍ, ad testehzeḍ s yis, wagi ḍulm lɣayr. وهو حرام وهي من الظلمات. Ɣef wacagi Rebbi yeqqar-d: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. لم يلبسوا إيمانهم بظلم. Lmeɛna dagi, لم يلبسوا إيمانهم بالشرك. Donc, laya-agi d-ɣriɣ akked laya-agi ttemlalent. إن الشرك لظلم عظيم. Rebbi yenna-d lmuminin ur ilaq ara ad rnun, ad rren ccirk di liman-nsen. Ilaq ad yili liman ṣafi. Ad nwali baɛḍ الأسئلة. D'abord, ad nsellem akk fell-awen. السلام عليكم جميعا. I ṣaḥit, gma-tneɣ Rabeḥ, kadalika, d wigad, yeɛni, yesɛan le même nom akked-nneɣ. Lǧiha-agi n Qsenṭina, n ccerq. Merḥba bik, Rabeḥ. Voilà. Alors, dagi ad nwali iseqsiyen. Slama Rebbi d nnbi fell-awen merra, wa azul fell-awen. Alors, بارك الله فيكم, yak ugad i d-yennan f l'anniversaire, wa yemken kunt akka aṭas, aṭas, yeɛni aṭas n wazal i temsalin-agi, axaṭer daymen ad nedɛu Rebbi subḥanu i wakken lweqt-nneɣ, leɛmer-nneɣ, irkelli ad yili aṭas n lxir, aṭas n lajer, ncallah. Donc, iɛedda useqsi, ad nwali, wayen kan i k-iseqsa, mazal ttraǧuɣ leǧwab fell-awen. Seg arama d la fin, ad nǧaweb fell-as. Rubbama ad yili win ad iǧawben fell-as. Salam wa rahmatullah. Llan kra iseqsiyen ad nǧaweb fell-asen. Wagi, gma-tneɣ Nurdin, nǧaweb-d fell-as. Merci à vous aussi. هل عندما نقرأ القرآن من المصحف يجب أن نكون متوضئين؟ Slama xuya Ḥakim, i d-yulin yid-neɣ. بارك الله فيك Rosa, yak ugad ad souhaiten, yeɛni, l'anniversaire. بارك الله فيكم. Donc, ad nuɣal ɣef aseqsi-agi-inek, i aɣ-d-tenna Lamia, عندما نقرأ القرآن، هل ilaq lɛebd ad yili mutawaḍi? Nekkini, franchement, ma ɣreɣ d lɛibada, ad ɣreɣ s tejwid, s tartil, ad ɣreɣ, ad concentriɣ, ad awiɣ lḥasana, ttiliɣ s lwuḍu. Ur zmireɣ ara ad ɣreɣ lɛibada, d lɛibada. Ma kerreɣ, mi ttkerrireɣ, xeddmeɣ tout prix i wakken ad iliɣ ɛla wuḍu. Pourtant, wagi d akerrer. Akerrer, c'est-à-dire ayen i tḥefḍeḍ, ad t-id-tɛawdeḍ tout, wagi ar lɛulama irkelli, maɛlic ad tiliḍ mačči s lwuḍu. Mais je fais à tout prix wakken ad iliɣ ɛla wuḍu. Si zik seg wasmi, amek akka, lliɣ di lǧamiɛa, akkagi. Ma yella d lɛibada, ddma, am Remḍan, tarawiḥ tout, wagi, yeɛni, min ssunna, rubbama nezmer ad nini min mekruhat, i wakken ad teɣreḍ lɛibada bla lwuḍu, Lqur'an Lkarim. أما هل يجوز؟ يجوز. Wagi يجوز. أمر من حيث الجواز جائز. Xaṭer kul daymen ad tferreq gar lḥaǧa يجوز u lḥaǧa من الأفضل ومن السنة وأجر أكبر. Fa déjà ṣṣuḥaba, ma ad ɣren laḥadit, llan ttweḍḍayen. Am l'imam Malik. Ad yetweḍḍa tukul bac ad iɣer kalam Rrasul صلى الله عليه وسلم. Wagi nekk nhedder kalam Rebbi lɛalamin, kalam Allah. Kalam Allah, yeɛni, yelha lɛebd ad s-yefk lqima mliḥ, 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 mliḥ. Wagi, c'est clair. Donc, nekkini أميل إلى أن إذا كانت عبادة فلا بد أن تكون بالوضوء. Ilaq ad itweḍḍa yiwen, ad iheggi iman-is i wakken ad iɣer. Ɣef wacu i d-nniɣ, mačči lmeɛna-ines ad iɣer yiwen aṭas. Wala am temsalt-agi, est-ce que tu peux toujours, c'est difficile. Mais je préfère aɣra ṣṣefḥa, aɣra نصف الحزب, aɣra ورقة، ورقة، ورقتين، ثلاثة, moins, mais neɣra bien. S leɛqel-iw, wacu ur yi-teffiɣ ara leɛqel, ad twaliɣ lweqt lmunasib, ad iliɣ ɛla wuḍu, ad ten-id-ɣreɣ. Voilà, zemreɣ ad ten-ɣreɣ même di tẓallit. Tẓallit zemreɣ ad ten-ɣreɣ. Ama di ṣṣbeḥ, ma yella deg uxxam, bien sûr, deg iẓuliwen, neɣ lmeɣreb, et ainsi de suite. Fa, yeɛni, dayman yiwen yelha ad yefk azal i Lqur'an Lkarim. C'est très, très important. Amek ad tefkeḍ azal, Ṛebbi ad k-yefk azal azekka. Bami ddunit. Ṣaḥa fṭurkum, azul fell-am, fell-awen irkelli. Gma-tneɣ Nurdin yuɣal-d ɣef aseqsi ɣef zakat lfiṭr. Wayen kan d-nuɣal-d zakat lfiṭr akk ad t-id-nawi, ncallah. Ṣaḥit a Rosa. Fa zakat lfiṭr, yenna-yak, quel est le moment idéal pour la donner? Est-ce qu'elle concerne tous les membres de la famille, y compris les... Les bébés, les enfants, ou seulement ceux qui jeûnent? Lfeṭra, zakat lfiṭr, yakk iɛeggalen n wexxam ad t-tessufɣeḍ. Même ukan yesɛa une journée, ilul-d, yesɛa yawm. Ilaq ad nessufeɣ fell-as lfeṭra. Donc lfeṭra teɛna bab n wexxam, partager ay atmaten, a tiyessetmatin, le live, teɛna irkelli tawacult. Ɣef annect-agi, ad d-tḥesbeḍ irkelli axxam, acḥal ma xemsa, atan 20, ma 10, ma wigad yellan deg uxxam dinna. Ɣef annect-agi, wigad yellan anda nniḍen di lɣerba, ad tt-yefk dinna. Ad tt-yefk dinna. Ma yella yiwen, yeɛni, yebɛed di ṣṣeḥra, ad tt-yefk dinna. Ad iwali dinna ameɣbun kada, ad tt-yessufeɣ dinna. Wagi d la base-ines. La base ilaq ad tt-nessufeɣ anda i nuẓum, anda i nella. Tagi, lfeṭra akka ilaq ad teffeɣ. Yeqqim-d i melmi i ilaq ad tt-nessufeɣ. Yeɛni, weqt ixraǧ zakat lfiṭr. Imusnawen qqaren-d à partir du 15 jours, ama nuẓam 15, axaṭer tcudd ar tuẓumin. Aṭas imusnawen qqaren-d i wakken ma neɣleḍ, ma necceḍ di ccher Ramaḍan, zzakat-agi d lɛibada. I wakken Ṛebbi a yekkes cwiya-nni, i wakken Remḍan ad yili, yeɛni ad t-yawi Ṛebbi kamilan, yeṣfa, ikemmel. Wagi i d lmeqsud n lfeṭra. Tcudd ar Remḍan, i nuẓum. Donc la plupart, c'est-à-dire la plupart, qqaren-d ilaq ad tseǧǧeḍ ussan ineggura, la dernière semaine n Remḍan. D wagi i d lweqt lafḍal. Dernière semaine n Remḍan. Ussan ineggura. Mi d-ikcem 27, neɣ qbel cwiya, neɣ après cwiya. Ma lǧawaz, iǧuz ar yakk imusnawen à partir du 15e jour. Axaṭer nuẓam nneṣ n Remḍan, yezmer yiwen ad yebdu ad tt-yessufeɣ à partir n... Ma yella tebɛed anda tefka tout, ad awiɣ les précautions, amek i d-nniɣ, ur d-teǧǧa ssmana taneggarut, ad tessufeɣ 10 yam uqbel, et ainsi de suite. Mais ma yella aql-iyi, wigad mu tettakka din izedɣen, ḥaǧa isehlen tout, ad teǧǧa alamma d la dernière semaine n Remḍan. الأسبوع الأخير من رمضان. Voilà, الأفضل ad tseǧǧeḍ, kul ma tseǧǧeḍ, كل ما كان أفضل. Axaṭer tcudd ɣef yakk ayen tuẓameḍ n ccher Ramaḍan. Safi, yezmer ad sxeṣreɣ le 20e jour, balak le 22e, 23e. Ur neẓri ara melmi yiwen icceḍ cwiya akkagi, ainsi de suite. Donc, d lḥaǧa i yettfasi, ay ifasi Ṛebbi subḥanu s zakat lfiṭr, الأخطاء والسيئات الصغيرة، طبعا, mačči timeqqranin, wagi nenna-t-id déjà plusieurs fois, mačči tiberkanin. بارك الله فيك Nurdin, ɣef le souhait pour irkelli, ncallah, irkelli ad yesseɣzef Ṛebbi leɛmer-nwen, irkelli, ncallah, ncallah, Ṛebbi irkelli ad ken-yawi deg ubrid-is, u ad ibarek, ncallah, di lɛumur-nneɣ, ncallah. Aseqsi-nni d-nniɣ zgelina, mbeɛd ad nkemmel ɛla kulli ḥal tagi, lwaṣaya-agi n Luqman li ibnihi, azekka ad nkemmel fell-as. Partagez ay atmaten en même temps le live-agi. Nenna-d ɣef Ṛebbi subḥanu ur ikemmel ara la même lɛibara. ومن يكفر. Yenna-d ومن كفر فإن الله غني حميد. Qqaren-d lɛulama, Ṛebbi subḥanu ur yebɣi ara medden ad kefren. Ur yebɣi ara. Yebɣa, axaṭer kan d-yini ومن يكفر، ومن يكفر. Tadaxel dagi ihedder ɣef lmusteqbel, mi s-yenna ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Win ay icekkren akkagi ass-a, azekka, ar zdat, irkelli, ad yawi lajer, ad d-yuɣal ar ɣur-s. Ṛebbi yebɣa ad d-yini, ومن كفر. Win ikefren kan, win ikefren iɛeddan, bac axaṭer wagi ikefren ad d-yuɣal ar ubrid. Ur yettkemmil ara di lkufr. Amzun Ṛebbi yebɣa ad d-yini, ur yebɣi ara Ṛebbi ad ikemmel linsan fi lkufr. Ṛebbi, d'ailleurs, di l'aya-agi, إن تؤمنوا يرضه إليكم، لا يرضى الكفر لعباده. لا يرضى الكفر لعباده. Ṛebbi yebɣa ara ad kefren medden. Ur yebɣi ara, c'est tout à fait logique. D lḥaǧa n dir. Ṛebbi yebɣa ala lḥaǧa yelhan. Ɣef annect-agi, Ṛebbi ur d-yenni ara ومن يكفر di l'aya-agi, am ومن يشكر. Muqabala. Yenna-yak ومن كفر. Amzun win iɛeddan, amzun Ṛebbi yebɣa ad d-yini, xlaṣ ad itub. Ur yettuɣal ara ɣer lkufr, ur yettkemmil ara di lkufr-nni, ur yettkemmil ara akken ad ikfer. Non, ad yeḥbes, ad itub ar Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi yebɣa ad d-yuɣal ar ɣur-s, ad yesteɣfer s ddenb-ines, Ṛebbi subḥanu يغفر له الذنوب. Ur yebɣi ara Ṛebbi subḥanu ad yessexdem donc lɛibara, yeɛni ومن يكفر, bac ad d-yini Ṛebbi subḥanu, mada bih Ṛebbi ur nettkeffar ara. Mada bih ad namen. Ṛebbi yeqqar-d di l'aya-agi d-nniɣ nniḍen, mačči i d-yusan di surat Luqman, yeqqar-d Ṛebbi, وإن تؤمنوا يرضه لكم. Yeqqar-d, ولا يرضى لعباده الكفر. لا يرضى لعباده الكفر. Ṛebbi subḥanu ur yebɣi ara medden ad kefren. Yebɣa medden ad amnen. Ɣef annect-agi di ccukr yessexdem lɛibara n lmustaqbal, ar zdat, mu neqqar kul fiɛl muḍariɛ, ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Mi d-ikemmel yenna-d, ومن كفر فإن الله غني حميد. Win ikefren, amzun iɛedda lkufr-nni, tfehmeḍ, win iɛedda. فالله غني حميد. Uɣal-d Ṛebbi subḥanu d lɣani, Ṛebbi ad tḥemdeḍ, d Ṛebbi ɣur ad d-tuɣaleḍ, d netta i yuklan lɛibada, d netta i ilaqen ad t-neɛbed. Ɣef annect-agi i yebda l'aya s lfiɛl muḍariɛ, u di lkufr issexdem fiɛl lmaḍi. Nwali ma yella ur nettu ara, wigad i d-yulin akk-nni, merḥba yes-wen, wigad i d-yettasen juste avant lmeɣreb. Win yesɛan aseqsi, tani ad t-id-nǧaweb. Ilaq ad nernu nwali, axaṭer aṭas i d-iseqsayen merra merra, amek qqaren, ɣef zakat lfiṭr-agi. Yelha ad nwali acḥal i t-id-ḥadden zakat lfiṭr. Win yesɛan aseqsi, ad t-id-, zakat lfiṭr 2026. Donc, dagi, zakat lfiṭr, ma yella di berra, ḥeddent-id kra à 9 euros. En tout cas, tettili en général 7, 8, 9 euros, en général. Dagi, Lezzayer. Iwdi, xaṭer seqsayen-aɣ-d yiwen fell-as tani. Bac kan ad nتأكد. Dagi ɣur-neɣ 150 dinars. Voilà. Ministère des Affaires religieuses di lweqf, الأوقاف، مديرية الشؤون الدينية. Donc, tḥedded-itt-id s 150 dinars, 15 000 et la personne. Voilà, 150 dinars, kiki tella, je crois, même l'année passée, tbeddel ara. 15 000 i uɛeggal. Donc, win yesɛan, amek i d-nenna, xemsa, ad imultiplier 15, 150 dinars et la personne. Ma di l'étranger, des fois, tafeḍ une petite différence entre, am aseggas-agi, zeɛma tafeḍ balak 8, 9 euros pour une personne. 8, 9 euros, dagi nekkini ɣriɣ-tt dagi. Dagi, ad nwali la Grande Mosquée de Paris, c'est xaṭer la référence di Fransa, pratiquement. Xaṭer ḥeddent-id 7 euros. Dagi, par exemple, elle a été fixée à 7 euros. La Grande Mosquée de Paris, elle est fixée à 9 euros. Voilà, donc, wigad i d-iseqsan ɣef lfeṭra, xaṭer lfeṭra-agi, atmaten, ɣef ayɣer yettili lxilaf-agi, zeɛma kini wen ɣef ayɣer tura 7 euros, 8, axaṭer normalement d učči. D učči, d irden zik, d irden. Irden-agi, zemren ad sɛun un prix di Fransa tel, un prix di Lezzayer tel, et ainsi de suite. D učči, zik ad d-tmuddeḍ, d imudden, ad d-tmuddeḍ akkagi. Donc, yella acḥal, zik, c'est comme ça. ayen ay yezmer yiwen ad yexdem yiwen n wučči s-yes. Voilà, c'est le plat résistant, un plat yezmer yiwen ad yexdem s-yes lmakla-ines. Voilà, c'est d učči. C'est pour ça yettili lxilaf di, en quelque sorte, acḥal ad t-id-nqedder, taqdir. Xaṭer ad t-id-nqedder acḥal. Lmuhim, di Lezzayer atan 150, donc 15 000 pour une personne. 150 dinars, 150 dinars. Di l'étranger, il est à 9 euros. Tura, llan wid i d-yennan 7 neɣ 8, 9. Le max, c'est 9 euros. En tout cas, 1 euro neɣ 2 euros, tbeddil ara aṭas, aṭas. C'est vrai, ma llan rebɛa neɣ xemsa, ternuḍ 4 ou 5 euros. C'est pas beaucoup. Voilà, wigad i d-iseqsan l'autre fois, parce que sma akken nenna-d ad nḥewwes. Voilà, ad nǧaweb, atan nǧaweb-d. Ma yella llan iseqsiyen nniḍen. Donc, tettkemmil, acu yellan dagi? ابني في الغربة طالب، هل أستطيع أن أخرج زكاة الفطر هنا في الجزائر؟ Déjà, un étudiant, il n'est pas obligé ad yessufeɣ. Mais va yessufeɣ, ad yessufeɣ, parce que c'est 9 euros, mačči ḥaǧa aṭas. Walakin mačči d axeddam, mačči d netta, donc ma yesɛa baba-s, ad yessufeɣ baba-s, maɛlic ad yessufeɣ baba-s di Lezzayer. Il peut, parce que jusqu'à présent ur ixeddem ara. Anwa i d aqerru n uxxam, d netta i yessufɣen ɣef la famille, ɣef warraw-is, ɣef yessi-s, et ainsi de suite. D le père i yessufɣen. S lxuṣuṣ ma yella yiwen ur ixeddem ara. Iqqar, il n'est pas obligé. Pas obligé ad yessufeɣ netta, baɛdin ad yessufeɣ netta, xaṭer ur yesɛi ara. Donc, ad nini belli ur yesɛi ara. Ur yesɛi ara, mačči mkellef. إنه غير مكلف. Anwa i d mukellef? D win, yeɛni, yettṣerrifen ɣef uxxam. D baba-s, tura ma yella yiwen n mmi-s ixeddem, xeddmen akk akkenni, tella yiwet la caisse, ad ssufɣen s la caisse-nni, maɛlic, ulac fell-as. Am l'uḍḥiya, kif kif, ma yella c'est une caisse n uxxam, normal. Donc, dagi, lejwab i Nadia, donc, tzemrem ad tessufɣem fell-as di Lezzayer, normal. Ad twaliḍ acḥal yellan irkelli, ad tessufɣeḍ. Wayen kan, yeɛni, ad nehder ɣef lfeṭra, d Nurdin ad d-ikecmen ar lfeṭra-agi. Lfeṭra, alors que mazal lweqt-is, yeɛni, mazal, on n'est pas encore arrivé ar lfeṭra. Nenna-d arma, nerna ssmana-agi n tuẓumin, après yezmer yiwen ad yebdu ad tt-issufeɣ. Voilà, win iwalan belli yugad ad tt-yettu neɣ acu, ad tt-issufeɣ zik. Donc, ass-agi newwi-d taqsiṭ n Luqman ɛalayhi ssalam, ad nɛawed acu d-necreḥ. Nenna-d Rebbi sebḥanu, yenna-d deg-s: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Mbeɛd Rebbi yebda-d ad d-ittawi taqsiṭ-agi n Luqman, lwaṣaya n Luqman لابنه. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه. Yebda ad t-id-ismektay, ad s-ittak kra n lmafahim, et ainsi de suite. Mon fils habite en France. Donc, acu s-yenna? وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Yenna-yas: a mmi, ur sxeddem ara i Rebbi acrik, axaṭer ccirk-agi d ḍḍulm ameqqran. D ḍḍulm ur yettsemmiḥ ara Rebbi yawm lqiyama. إن الله لا يغفر أن يشرك به شيئا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Rebbi sebḥanu ur yettsemmiḥ ara ccirk. Lkufr u ccirk-agi من أكبر الكبائر. Xaṭer Rebbi i k-id-ixelqen, d netta kan ad tɛebdeḍ, d netta kan ɣur ad tuɣaleḍ, d netta ad tamneḍ, d netta s wacu ad testeɛrfeḍ belli ixleq-d kulci. إذن نعود إليه ونتوب إليه ونستغفره ونعبده ونترك من يكفره. Tagi tenna-yak, 7 euros a ccix en France. Oui, nenna-d 7 euros. Llan wigad i d-ifiksan, nenna-d, voilà, balak plus. Yenna-k 7 euros pour la grande mosquée de Paris, 9 euros pour la CFCM. Elle explique en plusieurs. Ah, voilà, voilà. D'ailleurs, mara 7 euros, kan nini 7 euros. La grande mosquée tenna-d 7 euros. Nekkni neṭṭafar la grande mosquée, parce que d Lezzayer i tt-yesselḥayen. Donc, d winna d lmiɛyar. Donc voilà, 7 euros. On fixe, akkagi amek i d-fixa la Grande Mosquée de Paris. Donc 7 euros, wigad yellan akkinna. 150 dinar, wigad yellan daxel n Lezzayer, 15 000. C'est ça, donc, teḥdid n, amek i qqaren, n lfeṭra. Ma yella laḥed aseqsi nniḍen. Mbeɛd, ɛla kulli ḥal, Rebbi ikemmel di laya-agi, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s, walakin ad tt-id-nɣer. Inna-d: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Rebbi yebda di laya-agi i d-iwwi ɣef yiles, ɣef imi n Luqman ɛalayhi ssalam, anda d-ittweṣṣi ad txedmeḍ lxir i lwaldin. Lwaldin toujours yettawi-ten-id Rebbi après mi yekfa awal ɣef yiman-is. Akka daymen, daymen lqima-nsen tettas-d mubacaratan beɛd Rebbi subḥanahu. Aṭas n layat, Rebbi ad d-yini: لا تشرك بالله وبالوالدين إحسانا. Yedker-iten-id Rebbi iḥsanan-agi waḥed xems iberdan di Lqur'an Lkarim. وبالوالدين إحسانا. ذكرهم حوالي خمس آيات. Aya yella yiwet laya anda d-yenna حسنا. Sinon yettawi-t-id iḥsanan. U di lḥiṣa ad d-ilḥun, ad nwali lferq. Fi Rebbi subḥanahu merra yenna-d حسنا, u yakk rebɛa iberdan iqqar-d وبالوالدين إحسانا. U yella lferq gar الإحسان والحسن. حسنا. Liḥsan, ad txedmeḍ yiwen iḥsan, ad txedmeḍ lxir, ad txedmeḍ ayen yelhan, tekrim yiwen. Mi ma d-tiniḍ wagi d lkaram, c'est-à-dire d netta yakk i d lkaram. حسنا, ça veut dire lɛebd, yeɛni, mačči kan ixeddmen lxir aṭas, dépasse. الحسن هو مصدر. والإحسان, ad txedmeḍ liḥsan, txedmeḍ peut-être merra, merra ur texdimeḍ ara, mais lḥusn, c'est plus, c'est lɛulama, sin imeslayen-agi, yella lferq gar-asen. U Rebbi subḥanahu yenna-d yessexdem أربع آيات على ما أظن, إحسانا, yessexdem yiwet, حسنا، بالوالدين حسنا. شكرا لكم، والشكر لكم كذلك، ويتقبل الله منا ومنكم إن شاء الله. وإن شاء الله يعطيكم الصحة ويعطيكم ما تتمنون. Ad wen-d-yefk Rebbi, إن شاء الله, ayen tettmennam, ayen yettmenna amdan. إن شاء الله, ad nedɛu Rebbi subḥanahu fi شهر رمضان, ad nkemmel akkagi s ttezkira-agi, و نتذاكر في الحقيقة. Ṣṣaḥaba llan qqaren gar-asen: تعالى نؤمن ساعة. Arwaḥ ad namen ssaɛa. Nekkni akka, تعالوا نؤمن ساعة. Lḥiṣa-agi akka i as-nsemmi: تعالوا نؤمن ساعة. Arwaḥut ad namen yiwet tsaɛet. Ad namen, ça veut dire ad yernu liman-nneɣ, ad nernu, amek i qqaren akkagi tura, ad nqerreb ɣer Rebbi subḥanahu, ad d-nesmektay gar-aneɣ. Idan akka ṣṣaḥaba llan qqaren, ad s-yini yiwen: تعالوا نؤمن ساعة. Arwaḥet ad namen yiwet tsaɛet. Ula d nekkni akka i as-nsemmi i lḥiṣa-agi: تعالوا, arwaḥut ad namen yiwet tsaɛet. إن شاء الله ad yejɛel Rebbi di lmizan lḥasanat. إن شاء الله Rebbi subḥanahu ur yettxeyyib ara lamal-nneɣ. إن شاء الله ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-nwen yakk wigad i ɣ-idɛan. وإن شاء الله ula d kunwi, إن شاء الله ad tɛicem aṭas, أعوام مديدة ورمضان كثيرة وبركات, amek i qqaren, بلا حدود. إن شاء الله Rebbi ad yefteḥ tiwwura fell-awen, ad d-yestijab Rebbi ddeɛwat-nwen di ccher Ramaḍan-agi. إن شاء الله Rebbi ad ɣ-yejɛel d inigan n lxir, ad nḥeḍḍer ala ayen yelhan, ayen n dir, إن شاء الله ad ɣ-yessebɛed Rebbi fell-asen, ama d lɛibad, ama d ccayaṭin, ama d widak i iḥemmlen i wakken ad k-ḍurren. إن شاء الله ad ten-yessebɛed Rebbi, إن شاء الله. إن شاء الله wigad i ihelken ad ten-yecfu Rebbi, إن شاء الله الشفاء العاجل، إن شاء الله. إن شاء الله widak yesɛan dderya ad sen-tt-iḥrez Rebbi, إن شاء الله. Ad ten-yawi Rebbi deg ubrid-is, إن شاء الله. إن شاء الله ad ilin d tiftilin di tmetti-nsen, إن شاء الله. Ad sen-yefk Rebbi afud, ad ten-icebbeḥ Rebbi, إن شاء الله. Widak, yeɛni, yettmennan ad awḍen i wakken ad sɛun axeddim igerrzen, إن شاء الله ad yefteḥ Rebbi tiwwura-ines, tiwwura n Rebbi ldit di ccher Ramaḍan, tiwwura n Rebbi, إن شاء الله, xazain-ines ččurent, netta i d-yeqqaren: ادعوني أستجب لكم. إن شاء الله Rebbi ad wen-d-yestajeb ar wayen tettmennam, إن شاء الله. Ad iẓẓu Ṛebbi tagmat di twaculin, ad ifk Ṛebbi lehna deg yixxamen. Ncallah ayen ntmenna yeqḍa, wayen nugad yexḍa. Ncallah isebɛed-it Ṛebbi fell-aneɣ, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi am iqermuden, wa yeddari wa. Ncallah ad ɣ-ijɛel Ṛebbi am widak i yebɣa Ṛebbi subḥanu ad naẓer ɣur-s, ad yerḍu Ṛebbi fell-aneɣ. Ncallah wigad yemmuten ad ten-yerḥem Ṛebbi, ncallah برحمته الواسعة. Yakk inselmen anda ma llan, ncallah. Ṛebbi ncallah ad itqebbel fell-aneɣ الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلها في ميزان الحسنات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله صيامكم وقيامكم. Lefṭur-nwen ad iqbel Ṛebbi ncallah ṣṣiyam-nwen s zzyada n lajer u lḥasana ncallah. Akka neǧǧa-yawen lehna, sser d liser, ar azekka ncallah. Wassalamu ɛalaykum, tanemmirt-nwen.